bagabu nga jirani asa muroberi wo Gusii Urban Blaze hashtag ya semitandao yonsi hashtag ya kebemberi nyoro muroberi yo igani gokora tunainje Petra Mukeira kila rituri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kere nkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanje nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elyo kumanya umusao bono nakumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubyo gugwikia ebirenko binde hashtag ekebemberi. You are watching me in your house. I speak to you as a prophet. Any situation in your life is about to come out. It's about to come out. Praise the Lord, ladies and gentlemen. I am your friend, Prophet Lodomolo, the founder of Gosanga Embassy Church. I'm coming to you. God has sent me to come to minister to you and to deliver you and to show you the light of God in Kisii from every Tuesday and Thursday. Time is 8 a.m. to 4 p.m. On the Tuesdays is a service, and on a Thursday is a one-on-one. I want you to come and meet me there, and God will do you good. And I want you to meet me in Kisii town, Kisii Cultural Hall every Tuesday. Take the numbers on your screen and book and come and receive a miracle. Kama wachawa na kusumbua, utapata your help in the name of Jesus. Kuja na upate uponyaji wako, kuja na upate unabii wako, and kuja upate deliverance wako, na Mungu atakubariki. Every time you come, you will meet with the miracle and your solution. Your life will change. You will never remain the same. Anytime you meet me, as I see you, I will prophesy to you. And every sickness in your body, any challenge in your life, it will come to an end. Utakuwa huru katika jina la Yesu. Amen. See you there. Ndizi TV ubwansu bw'Umugusii. Mbiyamono bano mwanchu muri Ndizi TV andonsia sobete litukira Jumatatu botambe no mayede nekro yaragirense ya modenu so jigoro pakene baitongo kabara se studio anekro tua chorete litukira tua kwandra siasa na magendro torana ki ebinto bigendete ko bebinte pia serkiro sembia bire rotokonyo na pakeni bakerengenju baika se studio asimambia boniga apageni bane babire baikire ase studio kotojo kwanda mange igoro ya siasa na magendro asense yeito ya Kenya igotosuka ikiagireno Ndizi TV wansuko tena tubwati asensemo yemitandao Facebook tonyore Ndizi TV News Digital boiga asensemo ya YouTube na bago tonyora Ndizi TV News okonyora chigira boto tweet @Ndizi TV News akarangali kiao itume wetera sinamba ile 0792192834 ina namba genda usabera goseko kaneli abana amatemu amaya ekerobago chaka amatemu obene kebushea na KCB asense yeito ya Kenya. Siasa nigendete kompetence ndochukumurikana na siasa ya chakire mapema ya 2027 usina barai batara kora magendro na ndengerekeri abamenyi be county Kisii na Nyamira na sinzito ya Kenya baganeti akorwe ikerbaruniga bachoreta bage abarai bakore amagendro na kwade nkianige komi ayototebina ayoroche siasa gendrede usina magendro libolingo boldina aye mwanju muri oturire dibono mambia siasa egendrete usina magendro kikwarorire umwaka wa mabarai babe obisi amagendro akorru asore ina libolingo boldibona mambia bana namagendro usen siasa egendrete asensi to ya Kenya
tigangari ani abagani bana asimambia boniga njakira soko bakwana goko bega iga arago kwani na ndo mani ngotonera studio asimambia boni karibu sana asante sana ina rondi Steve wa Gusii na kwari ni gani gikumi asante sana sema rieta ngoro Dr.Kodeck mwenga Keana igonde ukorukuru bubasi nande omenyete omumenyo busungu and igondo mwana siasa urakorire siasa nando urachoriru severally and ondo mufanya biashara mune contractor igonda capacity yo gotebereria abantu baitu igoro ya siasa nande andake siasa inere korete biashara, that is why ndo mwana biashara igona ateba nga mune Ndizi TV igoni mura abantu abaya sengenje mwagerere Gusii yaito yamanyira samangana agendererete and another thing sengenjere nganenga ke mwante birinchake gonda gete ko batebya abana ba minto nga sengenjo ya ikirenga kiankong lakini nande nyasa otoire ribaga torore ngaki enze yaite koba biya sana atakora bwatira abu ndarigani mogeni onde studio karibu sana biya mono akwara jira ke ile kode kidera jira na kora rutango mbotora kina mwana abantu bageni bara basuirere batakumanyiti karu lingana liao biwochaka biya mono njenkoro kwa Senator Vincent Gekone former senatorial aspirant Kisii County ingote bambiya mono asogutwariganiga ambeyemo nigo nkoganiria abanafunzi bari bagokora amatemu grade 6 class 8 and form 4 I wish them all the best bakora amatemu ya ninde tubaganiritia maya batware success which motu na inenko batebinga kogwa amatemu it is not the end of life na boko amatemu o succeed in the future igonko baganiriya maya kirinya sa ko bekerete na kia ko bekerete ngo baganiriya maya mukore buya ndo marari gendo kio moiso inkorwa magombane gochiese Kisii County engima esengenjo amagombo nkoru tari amagombo yogokwa amagombo nkoru na aringa Kisii County ya sieka kimaendeleo igona arure amagombane gochiesa abantu ba Kisii County amagombo kwa rure ntojigurira amagomba ayo akorutari anya gusira kurindi na ya kimagendero kolengana na fini bunate bira simambi yabone kwegure tore na Vincent Gekone mwana siasa ali na tona na Dr.Kodeck Keana nere no mwana siasa ali ubona bana siasa bonzi nene mbamaeta mangana siasa monokumbwa kero tukurarigiria mangana siasa kuma jubari twakore gyana gikomi asimambi yaboniga oso ime yumuruberio asinjira bene mete tugwishire tibana maya yakone na chararake natamboka lakini no bongaini by the way no karoro bongaini na bebinto beta kurukunge kone igone bikona kona ko ngekone tu no nege kone bono lende intuna baga bitu achorirwe na bonko genda ina mune bindo biko protocol igonto gete goteba iga Dizina te banga nyasaye nombia toira ndiri nyasaye mbia mono wante be ni introduction to gukora nere ibono tu ajire step 2 inje buno murai na abeire pako mo me augembo na ande na ara boli na mbono ndoje ngango chinde ko boli oburai yo bonene bwabo basi igonda gete goteba iga nyasaye uri to gusasima ngusabira tura abana baito baita matemu ane gusabira turi abayibuli ba struggle mono be yagirie bakorire ki this is the right time nyasaye to kumusasima ngaki akonye omugusii in general na ande sinkuru igonkuru basi jiskuru nchire buno bono nyabonge kenyoru nyansa kya nyanuguti ogende same to ogende ri igari moino kurende obuya ogende kenyere aiga kenyere I want to say nganya sa chikonye ko komenda na Gusii engima na bobasi engima ana baitu ba stand grade 6 and standard 8 muna bono standard 8 gego cha gukora the last there is no repetition mbaka buga ati sibago jiko repeat ku chimaega no be bari mugo ikote binya sanga gakora anje bakonye ko gara mbari go jiko repeat ya ndons asteyo buna bono grade 6 bara jiko repeat so to ko request nya saega to basabere mube kama runse mutikiti segie jito buga ate kirase to sabira abana baitu na nyasa ate to mulembe baite buya 2024 tonyora abana baitu bakogenda jisku nande na sabeire abaibuli banyore nchira yoja kwira abana school biya sana manjumuri twaganiria abana bonse ro akora matemo maya
sumro bilwensa kia bona mapeka to chaka kwa gaturtu kwa na mangana ya maberira ge siasa King Charles III ko jara sinsi ya Kenya fin aba kusibata na ajeno motubu otenyo ngaki bauta ne to mise turi umiska sana ngaki ukwana lingana ya King Charles ko jara sinsi ya Kenya botambe omageni akaragocha na baracha na mangana maya omotu ibu otenyo osabirwa matukamanga na ndo korore myaka emengi otatika ntamanyetinga mutu inoro nindonyo rokararoro ninki totakonyo erurende torre benefit kyo ko bastori omutu ne biasara okare ngumbu mutu ninki okare ngumbu umaita omutu ibu otenyo isogocha na bagotoretere biasara ebiasara orarete mbiri naki na boko beku asegete twagenda twakaraki you pay wakana kwa marora na ende ri tukeri I think iki milioni jirasangere uchi nyinge sana gwetera serikali na ende kero chire goikama chika koreki abekwe because if family ya ene korete because family ya bonero nero in coexistence so te kabanga na serikali yo kada is a percentage era ende serikali na ende etuare some what we call ekwerende social corporate responsibility yani yira tenirune county government ya Kisii yekaro monto ino yo Kisii so amangana ndenga abantu ba umiete nini inchoma nyene inkaransta my grandfather orekoro ku muruga na chete segi pama na ende muruga ya cheta agasire pia ando bakabuga ya kwete kera chete go chana ria nyomere tu my grandmother emyaka emenge ya koreki ya ede bagateba miaka ya ere muri yo monto bona iko na inche gaiga with that extension ebinto ko birabe buya na intuto inyoru ne family ya muruga ebya sana kirongena se Dr.Kodeck ngopate tena kago jasaba mabira na ba Kenya rende kwa jumura ntwanya rete togo sare renga kiyo ngiro jetaro yae igera mambia wasoa sinsi to ya Kenya igonta gete ko irenerie president yeto Dr. William Samoei Ruto ngambi ya muno ebinte ebyo mete ngokoreka na bide nande mbura ikiboro didn't I go corner the president because before oyaja akegoja Kenya something must have done from the leadership of the president nande isa konyare kananga mbuya babanga nere ngogoja na jiche with some goodies ese chigoja koro kinga bosibole you know slave trade area ego ya retere to mugusi no mokenyu mugime bintu byo gukumi abantu baitu bakwete iziko abantu baitu bachiete ebintu bigasarika in fact abantu bagakorera ubugima bwo gukumya obuto tagete goteba aisa gochicha Kenya aiche rimambi ende totebe ogoika inki bagambete ne our leaders because my brother said corporate means high level middle level and the low level so corporate means high level so high level ye ne kabugate sababu ya kwana ne rapa kagaikiranga tigaira nego cha Kenya arete gosino motu oyu but isa konyoreta tindo ji sababu aranyoreta motu bo saigo ngo cha kutinde kubo saigo igonto tagitai che with something kere special egera bagusi to ria rising aki omonto itona itetwe negenda iteretu neke ne benefit nei iko ntwe togo sabanga isa gocha aiche ne benefit eywe gocha kuoro kingo mugusi eno makongure and another thing no gochokwo woko konyene nkoro kikodo ngai mugusi no monto mokongu okurwana bakabantu ba umaete kogenda no muntu bwo muntu ino muntu lengo mokongu no muntu bwo kumi ba chiete which kind of person is this oyo no muntu paka no ena basongo bakumeti so na intwe tigachiche lakini batoro kiose batwakane because mnabona abantu ba mau chibesa njire chiachite lakini abantu bachirite na bakikoye boka bantu baitu gocha mata ambaye iribesa chisa ine cha mau chiri abantu barwanirire ngande mbarengo so this one shows that abantu baitu mbarenga asima mau chibesa chialie murabona chiachite 3 point something billion chikariegwa na abantu bago chiri na abantu bali leadership so I want to say ekera gocha in case of anything geisa gocha abantu baitu bali barenge baegwe ebiyasana kato na takira national tungoja turebona magana ichi county chito umara ibwense omochi gumono igoro ichi sabari chinyinga twade ojize chisiko Gekone lakini nditukuri ne igirire karare ngase ensemeli ya wasinigisho atebona yaya ebichi sabari chingo yana liwa chibwata matunda manga twera kwa igoro yitaro umara ibwense ibwata matunda ose baada bakenya bandete korera igoro yebe si gutume goja situri bjiri umara ibwense akora omanyete ebese tumeke nyinge etumekenge omuntu nsari takamaite ko value ebesanga oyachira ngombo na kiekoreteki na bako batagenda ngombo
nende bese yiri ukeriga ebese yiri wata jetu ngumbu na bako genda ngumbu arete benefits kwarore una bono na rutogo kwana about chifisa nini ebinte binge onyore kere writinga ama NP umurayo buna kwenda ngumbu origeire abantu kigasi abakenya kigasi ngumbu okorere ki like now bono na rocha abantu bagatenga usen Canada let me tell you gende airport and even urge the national government bagende gari airport ubo chabu mbore borororo okona che ticket Canada ogochia for the first time kwamanya gukaniwa kwarorire goikare abantu bange sana bakaniwu istatia abantu mbaigukwana njomanya na irira abantu orro anga abantu batano bagokanigwa Gaba ndi ya kabere bagwaka abantu bari too corrupt bagwaka bamanya gwanjiro bagenda ngumbu you see the exit point of exit tutakiriko karu any interview kubori kunganka iri ruba riro gukira efisa iko kwabere clear dia karo kwa efisa kwa kora kikwagenda eso gutiko bori kwa maswali na ari point of entry not point of exit so onyore kire na inde binte birigire kabisa ari airport yari bo chawu abere orobonge aiga airport yitu ya Kenya KIA onyoro ko genda ngumbu amahene arete ki benefits nyinge arete ki besa abantu banyore kigasi ngumbu ebe easy abantu konyore ki visa kwenda UK German USA Canada and other developed countries chira tware kigasi kiri kaba Kenya no problem it will be okay Kodeck yanga kyote be rojitaro yomura ibwense igonda gete goteba iga to me I have worked in the government and I know the structure of a government, the way it operates. Ekero konyore president akogenda isiko. Aisa kogenda for the sake yokoroshi ibintu biguchigo cha Kenya sawa. Lakini into butora abajumbe boka. Ostobutore abantu abanene bagasoka isiko. Naba waziri era tigare era nagotara. Arafu tuko jansa. You understand? Mnabona kero gose no mugaba nagasoka gose nkogenda ari Nairobi. Chi minister chi ayenga soka chiri chikogenda gose ne mikutano. Still ne inero ne nabibweke ne president kogenda isiko. Igonje nare goteba ngonye ko buturu. Unabona ba butulete nga omusahara riri baringe no uru. Omusahara obuturu bwe president ko chakira bwo chinse. Babutole pakanse. If he is really sincere yoko butura it is like saying he wants to reduce the cost of expenditure. So the cost of expenditure that is about yoke. Iroliti gata ya bikero mwana inchi okokore gasi ya serikali mbagenda isikombu ya mono. Lakini do you know abana inchi aba there is what we call motivation staff aba there is motivation. Era because na into to amanyirenga we motivate abantu basoke and again there is exposure. So I am saying they were misused. Babeke limits ikongo kuwa na muna learned person and a learned friend that to make limits nto budurapi because at times nto bugade sababu abantu bagasokera isiko na ande nto tuare esababu yoko buturambara bako buturwa mbara batari ko buturwa saje that tuise ko butura bono ngani abagwasiri boka tumanye ko ira nanga this other you know we have political representatives and nto bugate government representatives so politicians mbabe mbagenda lakini toko cha government representatives policies injiriko ba benchmark so karachi ko benchmark dari kenyuka ngana bako nyomondo chire isiko chire negendo giteke konya Kenya lakini rende egenda akore tekerokyo no ko reduce aisa ko reduce iko nanda agenda reduce ne bintu binenga bijiko tokonya mnabona maguta ta Keana were and good lakini ta reduce for the sake ngachiko soka nandi sokero cha sanga ekero ndo endele kunya kumurekera mangana aitu siasa na magendo bono mambia tuakoro mwako yo magisa tuagachore tabarai Kodeck enata tuchake naye mwako yo amagendo naro osibadon siasa kolengana naye na kero ntino mwana siasa igonta kete goteba iga bono tutere national na counties ngona ari ko request tuchakire national toje na county aina shida national akero gukirigirira buya egintu nkirike genderere tutamanyiti no mwana nje atamanyiti okay inturaro ramagendera chire kabisa iko tuarorire de mwana injo yonso gokuno kabisa akunire boli proper akunire gokuminga mamura okuniru na anda ero no inchira kiye agokunu because mnabona roje amaguta atuare kugorera 105 10 9 wonoja maguta achire paka 2 something ero onko bege 2000 na anyora jirita kianda
2,000 chirita Keana na ruma ide chirita Keana irenga chikominyoka paka ige minute nga amagendera ya tokokora na yukurucia sende tokorera amagendero. That is what is going on. And here is a case kwa mboli swali bono igange president ngosokere isiko ninkagere tinga ndiria gasoka kanga goja negento goja ko subsidize expenditure y'ibintu bunebi. Lakini ndese ngenjo some factors njira buna bone segire isiko ya Israel na Palestinians na bonda tagete ko teba ngati gatokmwe benefit of doubt of 25% nga amagenderero tayo bono iga within this year akintorarora biasana Gekone magenderero aso mwako yomo abaraitu abachwarete bagasobisi konangana nchenda teba magenderero ara orona ari abantu babegetu abisi bagachaka koragira. That is the only development. Igo monto koragira na magenderero bono rende according to them. Or you see, when to make a structure, that's development. Development starts from structure making. Ekeraya abeira magenda magaraki. Like now, muna na iguno ena barimba ko ragangwa capitation ba ko nyiroke ya bana ba ko chibesa chigoje school. Ba ego sene sinjeri bunane. Nga echi school ekyamo chikogwa because of that. Ekarato ko teba magendro indiri to korore gento kia kodire kia kore kanire una bono ge pare ye iteji ye junction ye oroche se kore taki ese tigire completely tigire tenenete osaba Chinese bairire binto bia bo nche kotebo bokene nchitinda any development anywhere bia sana ekero to kubura ni ga magendro tayo Kodeck inge korira magendro ya tayo medito ja national kuja turi county inge kogera magendro ya tayo na baraibara babe use structures day ono gwabegeria the structures tigante what is politics the politics it means the ability to exercise people's interest and agreement without frictions and with the outside that process with some results of development. That is politics. They can exercise policies that make you na ande chiachi kore policies toikoros policies joko korabosa iko policies chokoros chia parliament una wana babako na kogenda parliament nga embaro mbararos policies choko konyo mwananchi iko ndo chiese ya ikire iko baro of just yoko na koruka muntu tika koros policies ominyokansa go seigo radio so akominyokia bantu kominyoku one they have derived out the objective of yogo chorubune inkisiasa bona magenderero burunge ariyo gukora burungi buna karatu arenga barai structure iri yare kuruguru ngakibone ne president abajumbe osama waziri kogo chansa igana abadisi useji provincial commissioners abadi yani structure tiraso bantu mbara feel inki kiwenerete ko feel kuna abana inchi wono roje kero mwana inchi yakogenda anyole sukari yarenge siringi 150 yajire siringi 380 ogojikira anyole and namage ekero chibese chichikogira na guchiari inki kichagendero mnabona uisa my brother tebe chipara chiri chiakore to last year and the last year but one chiri chiagenderere chijirami njira agendera nugo totebinga njenye nyarebe njenge ndogetende njenge ngainginde binto getengo kora nganje ntawapiga pono utatupiga. The main agenda there must be politics ninki politics no kora ibintu biria abana inchi bakotebeti na ndi mna abana inchi totebeteiga Kenya toko chipara chibe amachabe imirirebe bone umwaka wa rino yokabere binde bimbiraba igonga strategies chiri onye bare go chiro structure ose onye planning onye bagenderete gukora planning. I'm sorry we are remaining with the 2 years togende siasa bone onko baburiga onye siasa ire ntobwata 2 types of politics ntobwata authoritative politics ntobwata politics of understanding ntobwata politics of monarchy and then ntobwata politics of agreement and the structure of politics nero ngaki ekerere politics of understanding neryo kurangiria abantu ngaki muroje togende nkimuroje tokore abantu bagotebia ekero bagotebiri kwagenda kwa implement nowadays no genda bono iga kabisa mbaboli chi hall chirese county go Nairobi go send where. Is there any stakeholder na korangeri gochi national nga njibono tokwa ne bintu biriga
stakeholder man ni issues chibe chirwe bono goja kanyora ngaya ali chikuri arosigu public participation teyo ebintu bya koriru bya arosigu chabu ebintu bya chirwe bono there is no structure Gekone kerombere naso ngutoko mochi bono asugutakora magendo ne serikali ngutoko mochi ngigeri abantu toko mochi togocha komochi mwananchi because mwananchi ngosa korware yani nkorware tax nkorware bango ne kero mwananchi akona chwe bango egenta expected na magenderero tari yogoserwa tari kende tari chistori cho achiapnuas egenta taite korra amachinaro egenta taite korre paranero arengia egenta taite korra ebinto unko bantu ngwa afford bare ebinto basic needs unko bantu unko nyara bare ko kwetenenera kogoro maguta ichingen maguta yegare kobanse nini ebina bintu bigo kuno monto sukari ya chirense ebina bintu bigo kuno monto pationya bintu ebimbiyo nothing turigere kerto koreria mangana ya pipettes ni garaja kerto ajita maandamano Kodeck na Vincent ebintu ndo arojene serikali ya bayitu kwa sake kiyo bale tamangana pipettes daro muroje ni kolengana ndero ya konyire usebado kiatu bajiri tu kurikoro boti tukabune bintu bypass ni ya konyire ase okoreta no konyu mwananchi leta ngani ntagete goteba iga nje tindo chi mangana bypass ni ali abugate no kori chibesa cyo mukenya sababu ngukwanire igo mara kwa karonso na dogete state house mara kwa igo nganyarebe no mobe abubarase ono iko tukusunyu understanding aki abantu bachori ku both parties for the sake of no ende bibiringo teberinga abantu bane muigwa yani nchwamo muigwana ne bibiria reta gete peace igonga nyasa gete ama morembe ekero tu arorira abantu bachira mo for the sake of peace yoto gwanja lakini inga gesaba umiranete it has taken all this time mara kwa igu twasinyanire kwa igu these leaders bali bachorira ororo bagachana under a different forum baso agode hayaya ande bono ntotageti nyarebe no mubese ase gaige gurubueje osegento kete ntotageti ngamwa bono ntorochie sibarochie iko bono tindochie sababu mono baberdo anda ke okwe gunga ya ngomanyete ngonya nyarebe talia iko bono ntorigo and you know what they're not giving their own yani mna bono tuacha Gekone I give my mind. I will not give Gekone his mind. I am giving my own mind and my own observation and my own reasoning ngaki binte bikoba wono nga barabu goikanande bayira ne back ekrabata kali naba ande babori ngakiuro cha tukwanza is there need yo gutwara saja tego tere Gekone birenge Gekone gore apaipatsani nere aso konyo mokenyo rojinero zibad actually paipatsan abaira era konyo mokenya go stay konya patinje manyitenga gendonge go konyo mwana mokenya except go create more positions kwa abantu bari igorari n'abantu bari igorari Raila Odinga Kalonzo Musyoka abantu wikabirabu tari nje Gekone tari omongina nyakaransa ari amana chebirinda nsa aria babumba manyiri babanyakundi ari bagakore kondaka mbamanyiri kino create offices for other men like ibuna baona ntu akanyento bwate musali Mudavadi nge prime cabinet minister no ari bad ori konye yani konyoranto mubwate otabwate portfolio ori ghost waka mbona jete koegu responsibility yo gokora egasi ya foreign affairs inere bono konyari ghost waka atakeire ko revert back what he had been earning because konyengas kya gokora so show me the duties and responsibilities before ataraewa that is why a president yarochenga there is a mess here akabwata kama a responsibility kama waziri bono yes bono iko kunya kotenga paipatsani nini naende kene ndoki achete yo ke liberera naende bobesa buri bakori ari nabo besa bumwananchi ekerere boigo umanyete ingo kuminde muntu tayorusi warika orom omaita abantu abarenka is that opportunity bakorete mbanyorete gesio opportunity na baro bache igora bakoreke abantu bari tubwaterisa bumari abangaini even when you listen to them mbabwate content iriyo korango monto yo aisa ko baina certain position he can do well na barandia oko igunga morandio choru gosino yo esike ina kyo mo oyonga kya ko recipe gosino lesa pit yes nga gosino yo ndo choru cardinal whatever they call them ose president but the big people there
mbanya gocho na PH karikane ka muremani maria bachore omurandi orioro gose bachore omovasi wanda gose baenda masiba bachore nyabayo omovasi bamotenga ki ninchu nayo ruwe birengera biao korurisa bumaria abana abantu batanya kwenda abange bamenye no Nairobi batanya komanyikana guchiande bamanyire risabu lakini baraba ngaini mwanju muri yo twane tukwanda iguru ya siasa na magenda kutukurana nuroje magenda akora kana usensiasa kunende bana bageni bane tuna na Dr.Kodeck Keana gondina ya tara magenda ro kiagara pinto birabe kuya somwa kwa mona finnero tebna bad magenda tara akora kana to yake karengere kiao asa asobere ase wodi ya magenda akora county ya magenda akora kutukwanda county Kisii na Nyamira county Jones emeronge nene isano bire kiaro mogusio to kwanda no arasi county Jones magenda naro usibado nsiasa ngero je semensi no kujisomande asimambia bwana bimana bali manda takoba imeyo moroberio asimambia bwana to so asensemo ya ichi county je tuturaja gere county ya Kisii ngwana Nyamira ke to jugure ina nero ngakire kiara kire county ribato bokongu bwa ndo jimba kameru na kyo bokongu boro kawira mwangaza andanyo rire kabira karwa kusiko lakini turacha se county ya Kisii county ya Kisii nera baraibara ro babeiro mwako ya mobisi amagendro naro usibado jagras kode Igo ndagete goteba iga. Kisii County yatigetwe omusiko ngwae. Ekaererwa egete na omusike simba akabuguria. During the time yongwae na had transition period. Akaigo baka jibe yasa jiko correct transition period lakini akakabeka strategies and akakora the transition area kaba. For 1 year na ndenera akachake gasi kulingana bantu mbamanyite niki county bona I want to tell you almost kesi mpapa kachanya orabo kongu because iriria no eno kolige keroke kyo bogabana gosobo senator no eno bogimenero bantu mbamanyite the meaning bono tata bantu bamanyire musaja tayo gojiko ngaina monto na banka riroje 1 usakuligiribuya liberera ndire Kisii liberera siasa litindete sana na ande most rie litindete asa matanga ayiga jiorigere libuya liberera eri ligo chari atindie asa matanga onye no omonto okora masimba akakogenda matanga onye simba otagete gwataki onde gosa abantu batagete gwataki omonto otari go support simba na asa matanga tindarora iberera ri achire burungi buriri goteba ngaki ingito gokora. As a Kisii County, there is a problem and a very great problem. Lakini intagete ko basabaiga. The Bible is very clear. Simba tana ko bamugabana. Mbona ago chikobo abeiro mugabana. Igonko musaba inaro mweshimi wosoro go sabosoro buya o Simba buya sana. Agasabaiga ka kikora njo mugabana. Wono njirero na atigire intagete ko kurwana se ige minute ko yamurwania. Akamusaba buya sana paka bantu bakarara buya. Gakikora anje gendo ikaranse okore gasi abantu baitu Gusii bakoreke banyore bugambi banyore gasi batinda ito ko batebune representative of all councillors in Kisii na ande vice chairman national buna former councillors yani nkogamba boli manyite nga yibintu biko chakira nga biko kolera abantu aba yo babwato bwana. I want to say that inki toho tebereyo siasa tolikora munde egero oikirani asegete siasa toliko gendaga oikirani asegete bono Simba no wale bamito buno mugabana agokoro igasi buno mugabana koko genda bubasi iga bantu bagototebi nga ntu ababasi twakolerwe ibintu mashini ko ibugo senkoru nyali bari go sekorusu kubugerange ko bubasi kya bambu basi yache bono ndete gogotebi Simba ochiro bekire industrial park nga yaye bek donge bo machoge ochiro bekire chiro ye engiye nga yaye bek bo machoge ochiro bogetutu bekire chiro ya coolant bo machoge bogetutu moina marani ochiro bogembo bo machoge oyaire municipality ochiro iga kwerende aiga nyali bari iga nyandusi nsa obaire kwenderi ngwaye bari geti yachiro nando chiri kunyerigia kugucha lakini kokogenda bubasi nonya nababasi abako nago itu in fact ko bako buri ngomone none umumuro no yoito igonga kende nkeyo babasi mbararo kende muno mubasi lakini ande buno muntu gwe account ngo kwana ase account kulingana munandoje mbaye gura roje jijiro bayikoye igoma gendo naro make
lakini aya naria achete bona gwachina ro gwasingwe te no mubazi kote gina inu muranyora lakini generally abandi banyora nari make na se fini na kwa gerao tena babazi na bataranyora atime tuno munyari barosi no moge tudra hikora kwana haro nyama magendo na se county ya Kisii nchebuna na abo rich county chi ward 45 chi constituency kianda kwaligire gero banyo boke maene magendo takore tiki tayo amagenderoka narorire na ya violence chiguni goita abantu amagenderoka narorire narege gochigoitu mungaye go kenywa amagenderoka narorire na yisimba gweta akongaina abantu nga abana abaibi omonto ko criticize oyo ne parata gite omonto ko criticize oyo bare ko iba nongwae omonto ko criticize oyo ige bare ko rusie mbeo omonto ko criticize obeke binte binge magendro tayo onyoraro a financial year chips people grants and every money echiko ba 13 billion simbo irwe national government ya moire chibesa when we talk about the development etokwana onyore buna oyo minto Keana teba Dr. Keana tebire onyoro goteba nga amagenaro make nkitoko siekera kutetu 47 out of 47 that's why nateba nga injirarura magompane kucheza abantu ba Kisii County asogo sieka obana 47 out of 47 bono ngogotebiga obo kene kero to gukwana you see amagendra go chaka from the smallest unity ekoro kwe ward fina kwa tena magendro te injendwe te kiamo kama ward kene kiyo kya koru there is nothing I can tell you nothing gambo liburonge no to ikaranza abantu batatu n'abana inji batutekererete industrial park inje igori tongerwa senje igoro industrial park ngonye igoro karatiga is it for address you that is I have another thing municipality inje igoro gembo stay igoro Jegoro. Is that development? Of which development? Excuse me. You keep quiet. Then you should also. Okay. Ine mwena marani kwende chiro Jegoro was Jegoro. So it will depend the capacity, the level ya development ingereli. Utatika rege ntokero kinta ko support Gekone. Mugara muwera kini yake fanya nini? Issue ya gunism igere both sides. Radina abatebiri. Simba kagenderete we defend n'abantu baito ba UDN barabwe bagenderete kubona cyo muntu oyo igago saliye county so I'm saying nje buno murai turi kubeka murira so murira okoreteki uri igonta yete ko ba advice iga ko muranje onyu muntu okoro kusimba na igwete nandategerere mugabana simba abantu onkolera bari lakini asimacha asiagenderete kubanga agendere gukora development igonda ire komotebinga contractors inkolera bari because I've come here for the sake of the contractors amangana aria y'abantu bakorete igasi mapema rikare simbata arengo tigabagende akana abantu bari because he was not there during those years he was there arengo egere anyore room yokokore development yeyende egekogera ta kogendera gukora development yechibese chinde chiakire chinya nande ngo caution yaba bandi because I'm becoming a leader okurangiriro eno ndibwensi ikaranza na pastor muno sora sabete naki na inu aba mure muina tikakomika simba mono development yetachitie igo mugocha ko blamed ngani inu mwamubekera chintingiri takora buya sana bno kwa kwande buya Keana Dr. Ken Vin omugabana oiruri bagaria ya bena kore mire muno mugabana usabande baro bakumumiga ekwirira nere takore magendo ya takirokora oyo kwaterina municipality na tariere tongere tariere getenere no alingi muno mugabana account go bekere chibese chia atongeri ali diajo konyi murubiri igona kwa tena aya semia ile ngwara kwa gabana incha semia inda mo 7% and I tell you the truth because tiganga tebia yo morari tata ekerto one development it is when you go as per the budget what was budgeted not about the fight not about discrediting the previous regime when you take over an office eyoko genderera from there kwa take over keroko tubora kurmoino that is why even national government bacha gatenga kwerende nga handshake brothers nini bakatebera baba kachagwa they realized that we are making a mistake we are wasting time. Let us go and plan ourselves to take konya gorwete blame
like iga bono ochiko igu abayibi barenga nini kiarenga torate biguna ki gavana ero ribaga akore mirimo yaye you know ribaga ngomo mige you know onero kwemiga kenda naye you know my brother here gavana migire okore iswali nyweto mubolete neri gavana wairu ribaga akore gas iraniriye ribaga ire kabisa bas tigante tairi it's just like I'm sitting budangi karanste kerugeke monta yokomiga koruga yande bena tairi ningo modineri ribaga karatiga tika to be realistic ebe sange yakire allocation and nani mogambi you are much aware chibe sanchiroro chire central bank batakire okore application echira around 2 billion yechiga chirororo chitakerwa kana bending bills chiaka nebinto chire tamagenderero egere chiba igorere era omanyene rota ikwe yari baga because to gokora yogo akana bending bills we yari baga egere omanyago chaka new projects with that one no tole naye lakini kiana kola tena ki governor namigire inche ekorengana inche kulingana na inche like now oiro mwana standard 1 mbara abale standard 4 standard 6 omayaga nyoro yo standard ochokiro jiro kore baka CPU iranire naboko buli nkware gotigo mwana ye korera amatemu toraresa because mean inche ronta gete simba feri buyeka nabongo sabayigo bantu mamo feri inche ntagete nabara cha to tebi mambi naki mumatenge kone nyarebe ogerete liria igo fire tiga Gekone n'abantu aba bandi maybe bakona gototumeka tegere to sali ubugambi bole Gusii let these people keep off. In fact, simba takanyoresa abana inchi bali bakarenka wa my brother kwa na bakarugo babatirimba gose babonyalinda mbana ko manyanga simba no mube iko bali gererating aki ngibako buli mwana minto simba inche natagetenga moye simba libaga gose tomoye nje ni inclusive mangana aliyo kuna kumubangira nga minyoka morwa mega genda kotini genda kora gento gete kira kiminating aki to keep off to muri gereringa ki ngwasa beto bugabana why don't you deliver oko sinyuga deliver ta goja gotwara asa goja kwaga iko bono korengana naye tara ewibaga nafini ikorengana tara ewibaga no korda gisigi ejiji korda liberera se county Kisii korengana naye fini let us be realistic a county had been peaceful asenga kiri ya ongwae ya eta seginchi akorda no seginchi arengo I was there ninche nare kolidia maandamano tegera ninche nare ngeche mani ya maandamano e county ngima ekera maandamano akobanje ngobanga yes tware kobeka karatiga ekera tokobeka maandamano it is when nanyo lirenga ekera eparagete tera korubuja eparagete ne bwate mechando gento gete bwate mechando employment ya tware mechando that's when inko karai kwerende na indo magakuri inko igwaringi bara bya bakora gisegi asokorda liberera gise omonto koreta gisegi oreta gisegi nsimba bwarati o tari korengana na nche buyeka korengana abantu ba Kisii county gekora wena ma leader na inde ngwakero musikonyo nkambi yamono na nchore gento ki oversight nyari bari masaba igekera ngo kwana muna an oversight officer from the senate bono ayeni go kwane sariore Kenya kwanza go story Kenya kwanza nje tindi bindebyo aya njende katikati na ene chikura I was independent you were independent warorire tigangira ndeli konda ile kwera ndeli musikonyo nka is a very good leader is a very good leader when it comes to articulating issues muna chire konda ile kwera ndeli barayi baita bonspi bajimbuga tetiga abagaka mbale buna bono ongeri obule babo former speaker paka babo kombabu ogende babo chimyangwenyi abagaka bako yondi bado moyali igontage babo yondi igontage teko batebiga abanda abatora abake togorore buyandora gererigo you cannot tell me ngaki Gekone irwe gasi bona era ate teko kwera can we talk what is good ngaki Gekone kero tuarenge inchena supported yongwae nche by that time omuntu to jande teko ire bintu kotini no Gekone ngakiyo Gekone ko ire inde yes say na tonare konya ba Kisii excuse me na inde bare ninche yada kona oyo onde tare ko imuka ongwae tare ko imuka gotumira bibago bichi gukorwani ratiga nko because I was quiet omuntu itokoro ku Gekone because he was looking for ways jo komenya na bari ko ira ongwae ko tini oyu orengo muya sana nje ko musabote na arenge rero simbo chire oyo rero orega bono bwatobo ko ngando taramanye ore account andisi nande Gekone oyu ande ko muirare ko tini osingo mubitari bite ngai tuko cha komanyira ngo muntu oyo mbuyare ko simbo bare
ekekogera Gekone oyu oyo mo isinare go support yongwa by then inche na support yongwa baka gakora 10 years chiaye bono tu amo support ngegera perform so I just want my ethical and moral status tigendere nga tororo umuntu nga na perform onye tari ko perform ntobwate egate bono riri umuntu abekira majiriko nko berari torusie bigenga riko ntware gutika torore bukimako tomweribaga so egento ntageta goteba omumuru uyu simba uri umugabano itu naburanyore timwanjete igonta gete ko murigirire from a distance ngaki ngo perform ari ebinte byagoteba ngo korari onye tari ko tacha goteba ngo muntu ogerete Gekone no nyonka no ngwae no so such that abantu bayito buna bona I want to finish with a point yegoteba iga moto barera ko rubasi ngaba basi ntu akorete gasi ejuto tahe tu bagatokore egere torore ngaki abantu abambuya bari but in essence I guri baga a perform biasana ken umanjumurire ne gwetene yotonto kwanda siasa na magendra sense ito ya Kenya anabari kutola jakere county ya Kisii torana magendra karagan ngana Keana daktari rote na Dr. Keana na magendra koliru sompa sindi lakini fini era dena hakuna kitu imefanyika fini na yule Keana dena ngo iride bindika kiungwa ase kwen ningono boniga ngakyotara simbali baganera ra kole kero wate bana 93% ye nka yonyirete nche na bate na bori chikura and 45 words inji maite chion spina ndika chigo to kwarori chipara ni maite chinyinge china itire ni manyete kerase ngo gotebiga tikatobe realistic to ourselves ekero ngo tenga ningirete ayonari association ya Kisii Contractors Association nde chairman ya Kinyami nde chairman ya Kinyami one chairman yes bana bagende court mweso ndetinde nyoro gose court nere abamba jete court go pinga pending bills batagete bone kera batagete besa oro courtini injina ajire court ya matuko to kogenda courtini anya to bwat facts anya no moibyo ibesimi nere oyo bwate simi ya bwate nere as evidence kwarorire so ekara go tenga na achire court mara mange na chando ngwai tumuchandeti ngwaye ndekara nkogende court nekere ndu ya correct omuntu arari kubobe bono ngia sarikira se county bono ye binte sarigete binge number 1 pending bills tata itwakana no rigiriya magazeti igo no na boko genda court ya ayego na boko court yes very good tata itiko correct tata itwakana number 2 abakorie gasiboka jigunie chigo cha every time chaba itakurwa bisi I can give you an example what evidence yes yes go to genda ga this yao CEO piki ya very reported genda Nairobi this yao I was in this yao very good let me ask you ngai banda bagotoka ni stadium no bakorwa ari kwende account maga sa bongwa ya baita kandu gete bakabeka munaga building kama bati oria kamanya gocha kabatebi mwiko bera akarusia bo office ya serikali ile permanent akabatuguta isiko akabeka ngaina it was condoned off as a crime scene yes you were to baka bono iga ndete kora soma SMS makwena nainwe asimambia boniga kero ndete kukwanda igoro ya liberalia siasa ase county ya Kisii okio makuru masongo siasa ndio imeanza sasa Kisii nothing going on Kisii county Nyasaye oyino kioma kurmasongo musa umarengaya matonge sidiebo chugembo machoge chaje na chorete igabana Kisii oyo okorokwa simba inki ora tebe wa korire Kisii kubwa kona gokwana sio amesema tereti sawa yani kwenye gokwana tereti kona gokwana kuya abantu bakorire kona gokwana kuya abantu libaga Morning This TV ndio nimeingia ndani watching live from Begro Oposti ni mimi kichana Royce Ayenda salimia fini adena gokwanira fini safi omuganda yokorwa eward yane yakiamo kama niga atagete atike kungaina abantu baminto nije kosomagia SMS nero gosoma egasi tu kena korego nije kosomagia SMS yao tena niga siuka koligi kainga mbono airu mbono nyungo moyi hey man is right ndio giria unalia garoka wewe na ndo ndo muntu ine wadi ya
by the way let me oyine word ya hapo kwa ya Keana koratiga oyo ma tena mondo kwa kuri word yango tebi abantu bonse bachorwa bare about to be confirmed togo choro bosonye to my oversight kwarade togo choro bosonye ko waka chinkobi togo choro bosonye nye ayo monyene tu ya minute to rikoru honest opinion yes ngasere kwa account family oro yone Daniel Bosire from Mashpark. This is a political office koratiga so ni fini irangorasi nini tu no motimogo metoko no motimogo ko bono tu asiekire biasa lakini turandrake Daniel Bosire from Mashpark adena ga kitiga Simba agambe mbono aregeti ga kimotige pi ingi akora tomweri baga akore etamu ya ndakorimira abantu abange bawo deana gavana akora taraye uribaga nande fini ngo borto magana skode buna gavana Simba Paulo Simbarati narore abantu bakomaje hakiri tigangona ara a very good question. Let me ask you Dari ukombo tegerera no resimba ka gojegi ningo cheki ayo gochegi uno mu women rep ochegi uno senator ochegi uno service board ochegi uno abakorie gasi bebe bago ayo monyene ochegi uno ne kwende ochegi uno chipiki ochegi uno aba eriga ba skari bacheta no na renge town abastabangine bayirira artechiro why ngakonyora chiguni chigocha ngomongina turakana turakora ki babuate bakaibe bande bie serikali babuate bakachipego okay tiga karati ga tobe sikona ja aige karabachi eto moraria karabachi eto bismataria chitia gasinga iba rusi bagotwara emiyorone yake yarengo emete ya makombe na yake those things were those people were lakini who is responsible ya security as account no ne serikali nene sawa toira na security Keana ekero mungugira neriyo magonte bigoro ya mangana bending bills umugabana makorete audit bakarana abantu abange inbicho ba contractor ebakorete gasembeo hakane mbeo abantu ojande igonda ero kwa na mune chairman nini ekatumaji kwera nda ero kwa na mune chairman ya contractors I am so much sorry asegento kelikia gavana kanokyo gavana igabwate emechando because abantu aumiranete nabwo abatangani bamungainete lakini yes lakini ndete ko tebi today konya angondo getengaki omuntu gabana ne balimu ebintu bya abantu bakorete bagakura paka tukarosi bifocha abandi bachandegete I am telling you today I have been in a meeting aseti nda meaning ko tebiga a contract buri ko tinana yata ngantwe ntumete mbeo tua edit pakanga kuminga kike igaba kungwa aba nabasacha barabuga babaite tokolera na mbeo to bono konya ngu blame Simba sana na Gekone goje go ikasa ka be contract resini munanje nja registered a company 202 it is some like 20 years back 21 years akero umuntu akakora embeo na ndo yegwembeo oyeti gwembeo tibese chine cyumwana inji let's be very honest Simba akamenya kanyora abantu quacks chi contractor quacks konye bakotumeka chi abaholima chi company kitali cyabo bakamenya kare binabona I have an example umuntu akamenya kezi Simba umutengo matenje na akoreta gasiye murabona stadium umuntu akamenya kezi Simba akamutenga kimatenje na akoreta gasiye kumbe umuntu akorete nabegete pambu umuntu uyu akagenda bage stadium akarusie pambu eri akarusie bintu biri akakera bono Simbera amanyite nga muntu uri takorete gazi lakini contractors imbale bande bakorete gazi bakweta very much sorry ndagete ko tayi Simba nande nanyore time cyoko matebe kaindiria kana abantu kibasi cyabo bari bakorete gazi yabo nanda another thing atike kuna kubwati amangana uyu noyo nyarebe akane kulingana buna bakorete bari lakini bari bakorete mbeo iko basetiri n'abantu bari maminja ya Simba nga Simba guhakana abwatu biasa no the argument Dr.Kodeck yasina mwerekeo kamwe Gekone is truthful ibine birenke byanere atomire asimambia bana bibona macho murekera ntutubwatia asimambia bone to kwa na siasa na magendo asi county ya Kisii tuacha kirabo toroje libera ya siasa nditindiete ngwena tora sentunende ya kabiri tujokorera asimambia bone toska ikiarani gotore asensemo ya amaberera fini akuba moja na onyonga awacha fini tere no mano nyonga otigane kabisa ine SMS yatumire sangwe na dura sense kuranse merinde mutumogo gato chikorera umurobero yo siasa na magendro meyo murobero bwensa
Gusii. Omurigereria bwa television ya Ndizi TV vono na bukura ry'ubunchoria bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi elio wikere abarigereria kurwa chikaunti sana na ibire echuchira sorogo nkorwa Nyanza na boigo Rift Valley akesimi ase namba enoti sana na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo elio togwikere gose otutarire ase chiabisi chito echuchira ase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bw'ekiro ya Embassy ekero kogende nyakoe ekerole asumu chibwogembo nechisemo chiyetanaine eduka ya Mark Electricals Wholesale ejire registered contractor Gekone ya floodlights chonsi distribution box chikebo chonsi chia wiring cable dropping cables nechindi chinyige mbabwate power extensions sockets switches chimita boxes lamp holders, insulating tapes, conduit pipes, showers, testers, pliers, earth rods, solar monitoring lamps, solar floodlights, CCTV cameras, TV wall brackets, main switches, cutouts, circuit breakers, consumer unit, snake lights, cable ties, changeover switches, nebyobu byonsi, goikabire via fluorescent tubes, TV aerials, cooking electrical coil, nature gas burner. Banyore imeyumu chibwogembo ange ne stage asegeteseni yokobekira chigali amaguta ya mko. Gosoba keresime ase namba enotisano na ibere isano nisato, isato, eyemo, kianda, isano, inye, gose, enotisano na ibere isano na isato, ibere maragatato, eyemo, isano na isato. Mark Electricals Wholesale asobo korelie burange na sore Gusii Urban Blaze omugaso ubona turigochie kobabuna butambe Science niyende oyo no science niyende nigonde imea Gusii Urban Blaze #ekebembeli Yali na koronyaramba chenkorkunga MC Migi make sure kwa watch the show korkunga Gusii Urban Blaze ogotoka Nyamira kebirigo no timo girango ninchungo monyere nigukomerana na Petra Mukira ase chingero chabasai mama wololo jirani ananimada amejibeba mwenzenu minapagawa Rukunga Faith Star yagote bagagunga jirani ase omuroberi wa Gusii Urban Blaze #yase mitandao yonsi #yekebemberi nyoro muroberi yoigani gokora tunainje Petra Mukira kila ritukuri ya Jumatatu goika Ijumaa kuanzia saa 8 hadi saa 10 Monday to Friday. Kerenkoboka mami nawe kankorota mami tobute mpaka boire ngwanche nainde baka mami aliyagendreta simitandao chingero chiya aliyakorekanire elio kumanyumu sao bono na kumukinya kebirengererio ime ya Ndizi TV Gusii Urban Blaze umurubiri ogugwikia ebirenko binde #ekebemberi Ndizi TV obwansu bw'omugusii. Biyamana mano mancho muriyo Ndizi TV kana ndaka bai meyo muroberio astu kwanda siasa liberalia siasa nena se county ya Kisii twari Kisii county asinini egekogera nera mabere nara bwango iga arorekanire atalia maya ase county ya Kisii kode grande dina amatanga abandi bagurutena na kinsase tauni ali kuigora magana nale tugoda turarigiriri abua kero twa magendo naro magendo tayo asenjera ya abene Hero Ndizi TV mbuyamano asokoleto muroberi bwogo kwanda liberia siasa asi county ya Gusii.
ayebuna omonyakero o contractors Kisii ningiye kogera omugabana obito Simba atari gwanjira abantu komora sobisi yaye gakibuna bono igesa achoretwe twachira obisi yaye ntwarikire amaganio yokomora busapi ntwanya komorora biyasana asensemo ya Fini narawdena biyamono Fini akwegirira omugabana orurororo oyine ongwae kolendo ongwae nere Simba odeba osadetie count ningitora igerira omugabana osadetie count ono Fini wete neriao lakini kwa kinaro kubona tara accommodate bantu tigangira nerio nande ntageda ko very fair gavana igaje to bisiria kanyora maybe on his own no muntu maite bugambi ntutaka ngonye uru orenge koleta subsidies na rutare de subsidies gavana agaja gaire obisiaria ali stadium akira ile obisi stadium bantu bangembo maite kero munda gwetaria karanga gavana office nalia so bantu mbale bande batanta ini bako ndali obisi yae baka kana bagenda obisi ya gavana lakini rende igonta ketako very categorical gavana Simba onye gontegererete igongo tebo gono leadership dictates abantu baitu bato chorete there is power of the people sovereignty powers nero nere bagocha nabwa abanyene ubugambi ububwate ancha bakorore freely in the office lakini neko gotebiga abantu mbale barenge abakora bakogenda maybe muna Simba umete na nonyurite mata karugo gocharia umuntu ogocha kemwanya abantu ogocha kabisa atagete korasa Simba akarasa enzemo didi campaign yali muna mwanya bantu na bakobeka no yambono let me ask no gende no emwana enche nonya yali sutiko sukuri ine renjira yo kuchikorasa nonya mwana buone kaita nkayo gakobeka akitwa manya ningoro so lakini napoto ko motebi naki as much as tokobeka abantu bagocha ngambara binane tokobarigereria barabutika bayibuli bakabamora lakini ta gwanjira ngonde bwensi any time nganjwo atamanyitinga ningo lakini rende Simba bono igabunango bate igare furi bitambigo ire ko gutaka komorora na acha yaso ebo bisiriende abantu baja komorora goskanya nkorosi were ebere bitu bikomye basana bade brina ugabana urwetorro toke gonyo kukono ikiara korenga noyo na message account na message account nya no oro ko support yore nga kingo ma support na nara ko moire court namba ibere ningo gukwana gavana ngwae katen Simba omanyene ukonya gotebanga abaibimba akorete mbarengo serikali eri enkoro ya koreta mamocho kwarorire kero kwane serikali enkoro monto minute nongwae kero kwane serikali enya monto roro ningo Simba bwarati tigango narara ko buri na inde na tigango narara buri diswari re boru inki ge kogera maito mo MC nero chorro kurigeri egward the smallest unit ningi nyore to mo MC obo kimonge omusikando omusionderi eyate nagatenga timba ngaine ne kanisa tore omuiko kamubwata agatenga maine timba ngaina kende nkeyo kegenderete county abantu ba minto the following week akanza kubekera chiguni komurwani kera matanga chiguni ngokwandire bobe ochega kera ba MC bayimukire aba the enemies ba Simba bwarati na ba MC bari ba ko mungaina let me be frank here na indai gwonyo roko igwa mo MC tari ari ordinary bari nere ordinary I can tell you the truth because ngomera na tona ba MC aba mo MC ako tenga gaki mumururi tayo kende nkeri ari kaba motebi bazungane na aba bamwikaranzi ba motebi Fini otaketika bana kore next time kogoja so eno na setunia tegerran kwa irese Governor number 1, violence area introduce it. Because when abono, governor has a problem. To koimoka, aso risangoria bantu n'ikitivikion zipikenye ngimana isiko ya Kenya, otebe na kyo bwata ba muraba very strong, babwete GSU, bakominyo GSU, ngana bakorendete. That is a security threat. To koimoka otenga mutakwarusana muko kwarusana nabaskari to koimoko ine saitia abantu orangiria abana babantu orangiri kipikipiki kyonsi pi obabeka abantu more than 3000 oanza kotebanga echine chiguni cyane kyonsi pi kobeka abamura bari in danger esabaskari to koine site abantu kugeza serikali never kero komenta inkiosoro Silvana Susuru Mobunga South Mogirango and Nechiwi. Inkiatatigera mangana county, eramureke South Mogirango,
n'ebintu bindi bya national ikiara tugwata abachumbe kianda ase county ya Kisii lakini turarabande bakoingiria gavana mono Kobwosoro abune tigangiraneri ekyo lakini ndairaneri kirigia kyo ringa ki simba ga urwa abaskari akero urire you know we should we gatomanye nka inki simba tali simba olise mwana bwarati simba is a statesman bono simba is a CEO of the county akitabu ati baskari bono mo expect ati yani Gekone mutagetera abe igotatuara muntu okumurenda nande ereta goteba ngaki ya nenchise ngenjumbu ata abantu bana aba banchorete nabo bakondenda it is normal igombo yanga na bwata abantu tegerera babweta abaskari tegerera bona abaskari ngase nabana babantu bona ukageta abaskari nechinyanga agwe se barwete igoro but these are people baibwire naba no okay my conduct if you are not excuse me I gave you a time defend me so what you should understand jeto jina rakode de mikutano ayibona mbono kwebunduza so what I'm telling you is this umuntu okoroku simba igatumeka sovereignty power otebanga gaki inje nimbwata abantu bane bakondenda abo bara abana inchi ba for real na bo bakore beke serikali nere buno mwanya bantu to na bo kwa bono igwa chesi yuteri Gusii chesi yuni numwanyerete teigoro nga yajiri Gusii yirogoro nsabu which is good for the sake yokore ndo mwana inchi insa komanyanga simba naga osete to this level tikaliro lya minyoki guko mna moko mu minyoki lakini from my own understanding tinda aroranga byikire ebinte byikire ngoira na asege ndo kwa mboli ya osoro osoro in fact type ati magoso bono lero tikangira ama leader osoro abantu bamuchanda mbabo Gekone babonya ogende mu osoro lero iga abantu bago ichoro bakona kamata paka ngaboli obugabana no osoro for real obeire very sincere nganje bugabana tingoda tintageti osoro usa kurigirira libuyo rwanerera abantu baye basa mugirango ngogenda ngororanda bako cyukura okubeka buri ogotiringa pakesi ko wagacha ngororanda kogenda okuira chibasio osoro gabwate strategy yo kokonya abantu bamugirango but abantu tokumuirira mangana naba MCA abantu banda ba na siasa for the sake nganere chief whip esengenje tobwete nga serikali ya Kenya kwanza nerere serikali ngabona usoro na bara kwande president akorekende yo Kisii which is good lakini totale wanja buno usoro ikaransa agatebya abantu ngagaki lero tindiko umana torore nkwaniri yaye ngatote bisimbo nyokogosa munaba Gusii simbatiga nayo usoro nye gukarekogosera simba because one thing mbarwane diriria lirio mama korweri nande roje mata igamba agenda bakaleta obokong asomo nginunda akabune kwa mogongo oyure gotebanga nabune gutego buli mugono bumainde tutamayiti nande roje bono bakeretire gyakire nationally egento togoteba buno mugambi representative abagaka nanda abaganta banene kindly osoro igade very right kokole bintu byaye tigakore buno muchumbi kindly omuntu okoro kusimba tigakoro avas akore bintu byaye bune CEO ya Kisii mune governor mpende msipende simba miaka ni 10 hivyo hakuna haja ya kupiga mdomo inera uribirangara byaye ene miaka 10 simba anaro kubona akugamba naro kubona ntu akesi miazi mintoraro berina murage amtbelias messenjeri kutobwana ninje nkosome byane so na nifini amtbelias priest Gekone is just business. He should just come out with the facts. Your statements are true. Out there, Kodeck statements ya umbiajiri. Out there, no what's fact is your one. Yara chache nerega. Tu ai karansa bunenjen karansa. Atebe word kiaruete. Aiche kari. Atebe word kiaruete. Aiche kari kita magendro ye word. Abe msi baroba korriga siya kuna abe msi asumwa kwa. Abe msi mbara kora that's why bago kura. Kwarali. Mbara kora digangira neri bago kura na ndege ndonda ate kwanza pashari bakorire ese bari bago kura no oversight role yao bakorete bari baba musi oyo kwerende okegogi oyo mate gaiga aba bakonya aba babera agene babo mungo ga ugia kumu bari no bari gasi yabo proper ngo bakorire gasi abo na mensoni abo mensoni bari bara agene simba taringe bara agene simba roles kiabo bago play ki oversight whatever budget ya itete or gonta ko ba implement na executive they have not that is why bago kana bato mimi ba Gekone kiabo jambo li akirende ngira niliende mungambi fini anaongea sense huyo mwingine sijui Kodeck niko sawa bono tegerera onye simba tarakora gasi igoriro naba MCA barakora gasi ego kana na no twaja kiritago for real
onye omo MCA egasi yo omo MCA tali development yago kora policy formulation oversight and checks and balances that is umuntu ogokora egasi nsimba mugaba umuntu ogwetie budget okorete budget kurubuo ya simba naba a problem ya baire nande na kumeti simba ogokwana I'm talking as a contractor isa koba nga simba ngokwana ale nga CMC nkoli gitire kibe contractor nabona ale goteba nga lilo bonongo tugura bare gasi tikaba toire ngora na magoso lakini onye simba ko ngainireri usabona asi yo mugima ngainireri nga ngomuntu e contractor atagete yani MMC toyete kibesa paka okuri umusahara uwenete kurusio muntu gosensamete mukwerera moretega egera kore egasi yo contractor iriro ryo nyega bano gukwa no bumaena that is very wrong twakoriro maite sari private biarire onande maranganje na kimora abai weekend na boye to gendreri kiara nto kore dimange na moje weekend kimora abe kituge kware korika na takante bego kora na takante bego mara ina bagusiba minto bonsi pipaiko amangana onsi pisimba go kwana yo boy bibwensi bore account boro iyo nyaborororo bari bakorusie mbeo simba na maite sara idea marieta abasoere gake babugatu kwarorire simba tabe populist yoko nyakwenda kera asata ite kongaina abantu ngabo yo no moibi na manyire sa koraki esa koirwa nto baise konya kogore binte bike oyote birenga omokwendo mo MC akora checks and balances ababago kana bago tenga ntora akora kende that is checks those are checks and balances igo nto baise konya kotebigwe bintu iskanga ori hata ite para ekera hata ite para tigamoe amobugati koruma conflict of interest amobugate bono kwa gorira ufini asirero omurari ine fini bono onyakoboli enerect post fini na boli ya senator bono itamanya tuna Gusii siasa ere Gusii ne ya 2027 Kodeck digasimba ai weribaga max ya nango teba na saba aba osoro na saba buya sana and I want to support him anenje mbwaditi umatekera matanga abeire tikako genda sa matanga na hando jakore to buroro umuchiyo ibae egento tokoroka gento kiki obugororo na maskani ekero bokongo bore Kisii totige binde byo koigereria bintu bire bibe tiga turigie biya nande biriye bibe turigie forum yoko bikonya munabarai ba Gusii abantu be kanisa abuto gutamira abantu babagaka tiga Gusii erole omaite picture toko gifuko chisiko nembe nganyare bembarwa nete gendo tenkia bete Gusii so etutagete gotebaiga tigo bwanjani boche Gusii iwombwate dia mangano sora kwana tigo bwanjani boche Gusii abantu basikane amangana na development ira akoreka naba MCA bari bako kwana nga gosenga simbambo bari nje ndiko bakani that is their right lakini asenare moko mukane lididi moko rosie budget ya samatanga besa na amange twaro jo kwana se tukana ndo kwana di account ya Nyamira sanga di birobiara kibara anje weekend baje finio medo da jeti kote ya Nyamira no chote so na ko ile libere ne weekend mo ko se sema ya siasa na magendra na ko ile libere na so no chote tipo aboa bas Sofia bona corre bona te to corra jo shouta ero ngi producer ito asimambi ya boniga tiga barai bai uri baga libere kira borro abakuringa ki rikoba ene Ndizi TV bansumusi tuarengena podcast kema katwaja kitumurubiri asimambi ya lero tokuganiria abana bonse rejo ba kora matem amaya nanya sa tiga oboremu nanda ba masini nanda ba afengia cho shouta nero ko producer ito kwene kura mali ne chibeja oje ira senjira bene kuna botamberiane Brighton Makoli Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.